Okay, fáilte roimh a cháirde héag books upstairs arís jazz slú an bhrá eil agus an bhríon taisnamh tíh mí. An rud man géirí anú leis an sreich seo an fearhríon, the pure drop. Na just bláisiú den ilíocht agus den cheol óráin agus mar sin a thuirt Dave, you know, gan féisein, gan rudabí róchast an rud sin, just an guch you know, in the inner sin rud atá gceist. As námanna sin rud is táhachtaí. Bhí sé nó sig mahearach ar céar na rá another sé marla, the best things happen in the small back room. Is céalainn sin ma tá géirí scéal a leabh, scéal a chumú, nó tá géirí dá a chumú, nó tá casú órán nó rud a bí mar sin. An námanna is leor siomra a bháin agus deithnar nó ruddigan mar sin sa chomra. So, sin rud atá gceist leis an sreich seo. Ba imram héan ar siúil le linn bhí na saona, so bei sreicimachtaí agin istí smach alaí agus in airs na scríbhnaí, bei seoltaí leor agin, bei scanáin agin, bei kipbush in dhéalaigh agin a rééis bei scanan filiachta le Gabriel Rosenstock agus ceanna eile le Paddy Bush agus Katie ní bhil doing bei show dar title Tension na Farga Diva ur scéal óliach sci-fi agus tá show ulvanach bunathe ar an leir sin aistre ó dhéalaigh na Halaban go dhéalaigh na Hern ag OMP ó Marachu. Cibir bé, just a bheith ráis an seo, bei trúr ag léir agus bán amháin a casú óráin aniu. Chumars tús le coppla órán le Myra ní chalam tá neart dúirs na bunte eici ag an Oireachtas agus ag an éile pán chealtach ar na blianta. Is ornaí a bhú an chuirseach an gréamh tá CD eici dar tideal nuair a héad sé fanchrí seanachar í le Rbhraon agus tá sé jazz Myra eicil rééis. Curgaí na murcha fáilte rih Myra ní chalam. Harol masúla tá sé lomsa. Agus tá an ar a CD sin fasta. Déad me dús muitiú ar a baga. Seo hiadúar ala. Bete go gor ma tús le seo le rásin dú seo legan a bhíh nelí ní gcóna da rásin dú agus tóla me sé é ó chud urániu de bhríon í gcóna. So go man siú soltas. O Sarosha na Rbhraon hart fariri det tan braire dar sale sia de tri pardon fapa son rovanya snis paraler fin Spania moroshinya do Vín wovers na giawaldu Tare trialhana mori mazelate Bei mahonar shatoga Be the fox Jedoni awasi main O Sarosha
Damallamus naar vivendit. Stjase hele ganje dolnaba, alba melchego. Essen albenda gasishet, enye noenyo. Skiel kinjar ragabelya mosheren kanagum. Snahera hechi hanini na katakhet. Skaneki muin hilda na bolar de krak. Ganen yenni jek vi fwyna koraglesh. Na shude veri legar vregni memorashinyadu. O varitua mavradis nibafarjadet. Skoen manem stienjanort sanenye noenyo. Arudekto laganuan me engreka segro. Na falaram kes menyanor tarashinyado. Stareltans nasperi ermalyoi. Sarole jenglaneni snive gojo. Quina harnya gadagas lemle keger warasro. Smarga grenya wali leva tamoroshinyadom. Speyanargen tantechrenagas rebarnakrek. Speyanargen tanijarga agastor charafal. Gagland slever fadera snamon kri laigen selenyeki moroshinyadu. Nå har vi
Hai ma haifa doils ag dysgwnig. Mae edrych doed sy'n fel bar mal ac so cha gyhynta. Roedd ein o'n oen. Mae cynta. Ja, maar groot te lang cynta. Cioch yma beter pan gwaith cymanos. Betty Sally Dan. Cyn ddoed Harry, mae cioch siolis yn y blianti. Van jaar se van chat aposter hele, beetje de trud se maru hele a en jeru na deler vaat, is het gemoor en greile hele geval. Hey, man na hamish vi gaf du meje hik, glas en bek na glas en mora jokuel. Nare hik mishtach kanti akar tu arish grambi. Versi armea krisa mida mor. Moi krasma village nager sprakshan mori. Galle glaunus reala Betty Sally Dan. Non jalla leo karunchni maram hinsar vetivi. Na waljatrum magus lendu henenan. Nu har hemsche sjerne trecher ma podag gesle. Jog manier salastrana maruter shamakon la. Nare velje maristanti acher tuerish grumbi. Vake she blede brachen in diens kafri foam. Mwy crappan sala trei, frisrin jens robot jaar. Sarbonju trosluria na skaru esteri. Eskenira hako krenja lishan ilan eretin. Skajoka jirli lost de lidera ballelien. Bara funches a wellig war. Stru for jelix a kamas more. Belfort alla wega bart a stramma wo. Vitu dolo hugo tius, vitu goni bonner wan. Sa doctorio do jeruda nature war. Ata tu katjenish islam. Tashluk dan anroyer te hjaan. Haal tu blem no hoge vi arte dus te hier. Marschen hins te gremori haskaram latagi. Naga shincheren se jelma lade hior. Jenny makjanan gebart, krasta jesli veska lart. Sjenin kara konar jindu hen go bra. Skari Betty le mohio leni ishkada wella bluer. Sjenin skara famara fashkaram sanuai. Moi krasma village nager sprakshan mari. Galle glaunus reala Betty Sally Dan. Kochiglam. Manjala leo karunchni maram hinsar vetivi. Na walja tram agus lendu henana. Me and Megan. Maar hoe waar je? Anish bij prozogging te Noord Philly een klaar ach bij gar skilly linenish omega vrije tele ega lesson Australia in de goed skilte is Ashtore is Dramadore Scananor te echt eendag chante ega normale lesson kolach volschrachta te ega evloid te de loorje ligger aardigheid en te aansnaaste litwicht dan geitskach skilte en geitskach te zo mollem gemoor over het hajante ega en sin. Ik schreeuw fin a chud scríbhneoireacht fin méid seoladrá ag rushing ní Garvey. Níl éon ócail nó abert an nach gá é. Ní thugtar éon sonra nach bhfuil feimige agus is cas linn na character a gasamid lo. Cardaí ilse an scríbhneoir a higann conna scéal an nachtu le ledí agus a higann nach gádul a muín na tuairisce. Galar tógalach na gar scéalaíochta go minic.
Tá scríbnar cruúchanta an seo. Duine nach mór dóibh scríú, agus nach mór dúine léchairí a séchar nó a héchar a leo. Ghealaí an séchar seo a chraí. Marmid beo. Ó me gilh réite. Go míle maigad níam go maigad is chaúthar an teagam fáclé deas a dúir tin sin neas mór siad fíorbert. Tá luim na ruúta gur fellime fásta. So go minic tíartar arm léigh go dtí chuirtar síos gur fellime, but bhuiir bhain sciú me déan ar bhaim ní me se fellile. Stáisian se ní me se fellile, bhí sih smuitiú ar dainn teart eile. Leanan se ré. But no, tá copa den sciúgam, but ní fellime. Is gearscéalaí mé, agus is tá chríostís na gearscéalta. Agus bhín daoine wandra chuid am go le sciú úrscéal, but is mailm na gearscéalta go mór agus betir leart is sciúin cin. But tá go leo písa a gearscéal díhann seo a chead ísidin cena léime as a leor creu leor annig má coppla bliana hain. Smuitiú cid an ggóil cymni gan léigear a wach sa físidin. Bhí an gotí le garid, really. Rahaisteas a wach sa físidin agus box a éimeide bh an da gré agus bheit fanart sa darahadas le théin smuitiú agus a balú bhstíon sin na gin éimod agus fanart leis a daras leanú trasna agus de cean saíart istí ar betin na bheice é chláine an glár. Bhí canál drama meiltina baint leis sé rudder lig. Ach ran siad hiúil leis sin agus dheartha bhí gin siadú actually go de barthacha gas bhí sé gin siadún situéad acunas na go gortar dhéach a hirsgus ar an altar ball brethir ar an netúil tú. Letir ó sin go bhí cortar dhéach a hir ar an altar agus na heir sa bhhair na sí ar chuúla mach na níon agus saíirt coneadsúlar a taíirt a géisiart leis an níisiúin. Ceann go drama baint leis an fásta, tá sé bit ní scéfare dan foiste agus dan na tuismarí, but chuir sé smuitiú má cebí agus hanig scéal seo as a chóras na bhé go méartha. Scarapí. A chead ísidin. Chai sé súl ar a bhuiradar. Dé sé non ar an rá tuismathaí agus háartar a chúl a drán daris tín fphobal. Hannig sé an saíirt an sin ré. Díra sé na hasú leis an fphobal agus hiúil an saíirt a níos a léir an tépal le na locht fríhile. Dúirg sé suas ar an dé chaithir a bhí cin na haltara. Caithir da héin agus cin dan wethir na rohann seo go fáil. Bhfuir héin agus muthir a bheith sí a dé chaithir agus a dhéanú a wach a chead ísidin leis a saíirt in éon áfrain. Ba seo gréasúr de réir an múnteire. Dúirg sé siar a rísteir na dáirse nar a híise. Ní ró omra arbí ar ímar. Dúirg sé suas ar an tséplíne ága bhí chu foiilte neu armúil ra an fphobal. Ní rahann sé é, bhí cuma úchreachta é. Dahann sé an saíirt. Má na dagú ímar ní ró neart a ghisinar smuiti sé. Dúirg sé ar fón. Ó dúirt sé ar an fón lei gan na bheith máil. Bhí wach in na hí coppla síhan ribh leis na poistíile a bhí fanart le na gead ísidin dhéanú. Bhí siad go sacr múnte, factar na nífachta. Bhí a chuid faclia cleachtaí go maithe go wach. Banní mé a heir nó as pacha mé. Sa seo me chead ísidin agus is seo maithe paci. Bhí sé faoi héana na dhééisin. Cleachta siad sa char a díiste ar bhela chun na áfrain. Na nehaid do wathaí thar a seolat sa bhla tú se leis an nearág. Thug darach córa a chin agus dúir go maithe na neag. Dúirg sé ar a bhacha go hiú sa char é chu leanabí ach cos le fearág cheanna féin. Gasar bag bogéanta dar leis cosal an bhathir. Bhí sé cin déine agus ní chorún deabhal héanaiste haid. Fiú me bhí sé rud bag scapaí. Nar a hasí darach ar an scáil. Sin nuair a hasí sé héin agus ímar a chacht an áfrain a ríist. Bhí dúlaige sa struchttar a thug sé don na híal, rud a bhí cáilte ige le tréimhse. Níor chreid sé an rud a bí ach go bhfuil sé héin buas, agus gur an tám a chaithú sé go dtí sin fiúnta ar gáin teart. Ach bhí sé geirí nach mé ó wach pacha machas más gan tlua, go mó seansan teart aige.
Jantan na thírinne hí dúlig a héin éisiart le glár an tagart. Né deirú cheansaí se fá tomailt an bríidir carach a bhí na intin. Ní éistú se leis na focail a deirú an sagarta. Leiciú den uam ní haris casa le fuam chealaga inil. Vísige na fragrí agus dúirte iad na chean gan smuitiú. Ní ró se abalta iad a stad agus amana dásgláil se a bhéal ag ré na bhacail. Bhí dúlig as na fuam na cégaró am rí cáilte Ní ha se an áfrin chomininic ó déag ímar. Bhín sagart ag méniú sacrament na harí don na poistí agus an téirtha mór a thugulas. Bhí fun dochas sa puirte ar a chaint. Dorg se suas ar a whac. Chamne se ar an le a thug se chuig trénal faoi hacht agus an éit sim a chur sa chluthe, chuid dar a háart a facu nóí níos a fuirc. Agus mar bhhair ar an nomlan, chuid se suas ag an trénalí leis na blahanna, a geirí a bheith a dúirt mar bhrontanas. Dar an trénalí ar garach mar bheith se ó bhaid, agus thugur na blahanní chaithe bhua. Chamne se mar a bhóis an leisin, agus chuid bridú bag conscious sa fríd. Ní ró dar a ha ág agus sannanta, agus bhí se sésta grú a gáin í bag hénige. Gur a tús leis an áfran agus chuid se ar a glúine leis a tlua. Glúis a bheor chun tasaí leis an teamara, smuite se ar dúlí. Bhí le chéile na séhí, bhí se maid a gara. Hasa sí sa daras an na chuid édaí leapa ag feigáil sléin lá ar maidín. Maidín hacha leis an gáil a gíri ó na copa caffi. Bu sí fanart nar a fellú se leis héin ón áfran. Rathú se fáine lóin le ímar in éon chead ísidin na dúirte agus bheith se ráis choú agus hoca leis. D'obair se an bhála agus bhí dúlí idir jabbanna. Bhí sí genú a ddíhil. Bhí darach ag lehan náma, dí na ceir leis a teachtain agus cáhhaid chaithid se an teachtain omlan ag brethir schedule ímar. Canúint chahí a bhí go téplinne. Bhín teap pobal lech lein agus mach alla tol díohar. Hí le gur a cáscairt a bhín forgnamh leis an téimad a cragú agus ag cringan. A muich ar chúil an tactrastí, bh an sican ag léo is teas a talú leis an ghríon uair a bhí sa spéir. Bumí uair a hasa se muhín sin ag fanart leis an áfran críichnú, ar a bhí se na gasar in na lí muí an áfran. Rudirbí a genú mar ba chóir. Bhí dara go fáil ag an níos na deocúla na éthir casa chur as balla. Ach bhísaige go deocú an le nach ró se dúlais. Bhainú se soltas fád agus a bhairte. Demará se pellis nar a hoculas, hiúlaite an lefhíle ná in na scala nar a bheith an amsir mai. Aman na rihid siad getad an bhela. De mau siad máil na tíra as tréin sport. Dúirt dara leis tróna bhain nar a bhístig fáil a nnear sa tealleanna. Nar a bhím sa siúla bhelaí, sílam go mín daoine deanna gur mar cracailte. Tí seo. Bol bín sin deanna gur mar cracailte ar scáil cerbí na bím sa gcónaí géirí an pasta bhfuilú leis an bhil agus deir siad lom gur sin cracailte. Ach an lefa gheirú bhfuil me sin pasta hana go bail amá agus forma cool. Bhí sin cliste. Darg se ar gara ag séadú bolagag in na joch le sífin agus híl se go se mar a bh duine nar ahan se charapí. Bh punta a gáige sa tealleanna de dóní ach le tomulta nuas hasise se gáil sa bhla. Banú a níú sé ar tús a né tomul bhí sé ag déanú an chuide smódach a deálahain sa bhla. Ceanthá se deo sa bhla mór et na nanne hí Ag feigailt a bheic ag an club sport sa thar na bhain, bhfuil se duine den na ré ag déanú trúaide dá ar chúla chéin. An se neamhíntas tíach ba é trúaide an rud dearna bhí bhuia. Bhí sé déanú go bré, a go neamh an an ríthe acu héin. Ba sin sol ar chas se le Julie. Bhí Julie go maidda ar go leor bailí. Thug se maithe fón. Muna deochú ímar bh ar si huas sa chaithir le séad. Ní rúna bí górmaid scara, a híle go mau sí nám ar wahelan ar mach a bheorí se. Níor luéis an chead ísidin lena éthir. Níor lór se leis mar an níos mó. Níor ó mar an acu le ré. Nar bhín éthir tin copla blianahain, haran an teile le heile, díri siad chlásailte ar fáth tomul. Fada go leor le haineachtaí an teilí a haran de níos a ríist.
Ran sisin síchan lena ehar ag an am gur hakar siad bogú ré. Ní roi ehar sésta gur scíl se leis an fású a chug se steadach sa déú. Ra se ar cuairt agus slóthad siad, ach ní fi idir bí dóin. Bhí dúla gas an achar a bhí atrú, is dabalta lóirtir gré rodí. Wagad in Wheelbrace, na namse le bisú, bei an uail le glanú do dóna an relice. Bhín sairt a caint an glár ceolhar agus déiste. Bhí colí ráisce ar na facail chanagus dá. Choi siad síos agus suas a gasíatha an ro udras agus trúaie fite le heile. Thóg se má fón an achhuair, hús an fuam. Chor se ráis na fáca agus dar carta na tuismaríile. Fear ástainn, muintear scala, cóirlear condaid, berteile nar a hense, fiaclár. Bhí se leis an muintear scala nar a bhí siad an na négarí, sa le deatha siad chun na chalaiste. Níor lóir se mar an lé ó haineach, mtha se cainil ag an tétrú. Bhí si póstanis agus coppla poiste aici, bert na hrúr. Ag tagart de chráir agus de rialacha a bhí an sagart. Gur an síl ag scinniú haran rá hapaí agus gur réadún mollú síos agus tarí ar an ngríúir a bhas. Gan ceir an chiradú a dúirte tá muid an éanaar. Rin se hén go leor rodí na ró ceart, goide acu nach ró cór agus ní rhaig se riamh déad pacaí. Chai se híal chamáid sa hoculis, ach níor héin se a riamh a bhíanta. Bhí se buíach nach ró a bhíanta chó deachar sin na héasú. Ba mhór an rud dá riamh déanú mar ba bhíon leis. Nar a lach se ketamín don headúar, chleanní se síos is deatha bol dú. Sinna nuair a ró se cinnte nach ró dia an. Sinna táma chanig sé an dyfagan. Follas an facail ceart. Bhí se go fada síos agus gur híl se gur se teart a níos a ríiste a titime bhí se. Dúlam se na bhfuil bonar bíon. A bhí se ar a thuamhnes leis sin. Bhí se go dog se sír se éiad a héana na híl agus bhí se nes chur a bheith sír ó bhthuhan agus ó cheantacht. An téan uair ar bhí se ceanta ná nuair a héirí sé a bhharal tacht héin. Bhí línte éirithe tarníhéige agus bhí sa cén ád a hín a chunsis. Leig se de bhíanta síniu go fadal an na bhharal tacht. Bhí se an tuairim gur rialathe a bhí sa bhharal tacht a stapan tú ó rudaí atá sa néidir agad a dhéanú. Go rud inteleachta a bhí an tíbú mí de don néidir, a chráirí de gríomharthe, agus go dhéanaan duine de réir mar gur bisin an rud ceart le déanú. Bhí sige a bhharal tacht chéin, chreid se an agus chris se an. Bhí sige cinhuair a héirí se é agus gurb isin a chahiú bheith beolais. Amanna bhtha se cinnta as a cheorann a héirú a ba chumanis go dé híl daine bíle dó, go fada agus nar héirí se sír se daine eile. Ba chumanis fan néie, nó dí se scíú le néide. Hannig néire ó riine eile dúirt se le sin, daoine eile ag séirú de híirse. Ach bhí sige nach féidir a bheith beo gan síirse daine eile a héirú, agus bhí sige gur rí an néie go dóin an héin, cé gur a bhac a ba bhó a bheith híos le nach cinnta a níos de gré. So sin, facail is deachan sa coppla leanais sa scéal an cheadíise sin. Ní rhína ma éidir ar bagráda, but beidir go mbeidh sibh chance i rhíine sibh hén, tas é sa leor seo tréil. Go bhína maigh bheith éiste. Go mí maigadún. Anis is creaaltóir agus scríbnóirí Catherine Foley, tá si de cluisiúil go minic ar an chláir radio de chuid RTA Sunday Masalami. Tá leorcha scrífa aici i Merla agus in Ílig, a Merla tá Beyond the Breakwater, céimhní cinnetá gceistan sin. Sa cnúsach filiochta ag marú macrail, caicann si súil siar an seán leichanta sa bháileach an sin agus tá dríoch le feicil sna dáanta. Ag scríú faoina chuid filiochta, dúirt le Rbhraon, tétar an lic le réimse téimi a síl in eile híon, a go bhfuil implachtaí an don léchar a gotíine. Lás muide sin, tá skill ag an bhile, sibhre sa bhaint as an grárad a bhíon ar siúil ag duine. So curgaí fáilte ribh Catherine Foley. Gur
míle maithagaibh tá priviléide bheith an seo an átarm gur maithagad an chuire. So lé me an céad rud a thagam is tócha is díala ní mé seach sé rud eile ceapam orintanta, seach is fille nó scrín ó fiction ó rud agus aránig mé seo mar buineann sé le daoine a bhí ina gcónaí tras an bmhóthróing agus bhí anna gceanna going ortha agus tá siad imethe so cuoine a ríis tá an seo leabhar a tháinig amach bailúchan de choún nuachtáin agus radio a bhí ann. So créalach an scéal seo a réidir na Gaeltacht 2016 mé caint le fachnó drisceol gur rialta. So cuoine a bharan. Cúla mé ana bhí a golagón an tránóna sin seo díamaigh haring. Seans gur madra nó bó a bhí ann a chur sé córsa bhéaldorise goinedom agus an scabhíl bhuachach a scoilach sé uig, cor úr agus é géir a gothú a thuirt an rud a bhí chur isteach nó do rud spiridáilta bhí ag bruchtaí le níos as. Bhí paralís ceirbrach agus ní raibh sin an caint ná boga as a chathír. Cha sé a héal na hí nó na lí leistigh den tig céanna inar bhar sé, é féin agus a grifúr a thug airadó. Chluisfá iad a caint agus a gáir a go minic I rihan lé, an ngochanna snáb bhrochal nó uire an téasúr. Bhí tuiscint anna láidir etartha. Chléach si an lenamh nó an páiste go minic nó an ledín, agus ceannaíoch si rudaí deasadó I gcónaí, stocaí data I nachan an chandé, seach láid, capíoní cnitáilte, agus chuireach si an telefís siúl dó go léthúil anas go bhéach sé bheith caint agus féchant na pictúr. Saníthe, dágach sé sláán ag Charles Mitchell an léthóir nuachta solamúchach a grifúr an telefíseán. Agus an son bhfuil a córsa isteach an cabhrathúirtaí a chur isteach sa leba. Cor úr hiagfá go raibh nasc éigean idir a bhéich agus tíreach an tráidmhaile. Hiagfá go raibh a ghár ag imeachtar gahanna solis an tránóna agus go raibh rud éigean págánach ag buint leis. Bhí a liú nós géimní tarmh. nó chuireadh sé macht tíre gcuoine dut. Anna bhí a bhí tíamacht ag seilg agus é fógart son dá nairde. Bhuineach sé mionghara asing dar nó, mar bhuin a gá le dríocht agus le hatmasfér speisialta na háite. Bhuin sé le saoil an tráidmhaile agus lenamis ag marachtáil an sin eolas grámar faoi dheasa ag a go. Bhíoch agla oringe mar fáistí rih an bhar seo, mar bhíoch sé rite agus filte go míná dúra ina chathír agus tá raifá isteach le duine fásta chun helórá leis agus tá dúrfá de lábhdó bhéireach sé graim daingan láimhe ort a bhí dachar éalú as. Ní cainle mórrán go an ir sin inis, nó fiú an saoil a chaisi. Tá grifúra me ar bhóthar na síríochta le breis agus trucha blian. Níl riondíomh le feicáil sa ceantar, níl éon chaint le cloistáil futhú, tá siad imethe ina nomláine oring. Níl fácha den bhar áling sinanta sin inis a cuoine scapa mar a hágamsa, tá saoil sin ar fad cailte. Ní eicfar go deo an bhirt son agus ní dóil an gomúlaigh mé leis in éon bhuntás eile. Mar ní dóilm go bhfuil a going a gháin an dain seo, agus gahanna na gréine ag sína thar na párcanna, na behíig ag siúla bhaile tránóna, fuacht na saona chur géiríochta I ngachrod. Agus seachas cuoine tá deire taga leis an saoil sin ar fad, tá sé imethe uing agus tuigiminis nach bhfuil éon rud nach bhfuil éon rud ann les mó den saoil seo. Ní léon ceangal ann na hiile leis an rud ath cailte, leis an rud taobhsúl, os nádúra nó lóchalach. Inniuh táid nua aimsre, lectrónach, fíorúil, tapig agus láireach, táid go léir faoi réir na bhón agus na réomhí agus tá gachrad aithrithe. Chahan chail mé mar chreidirh go múlamis ló ar an dé a bheile, nó go bhfuil saoil eile flachaseach ann, conas díbríocht tagas son na haglaise asam. Tá mé chríomhriste níos mar tuigim go gailtar daoine náíire nuair a imíonn siad uing, agus go imíonn siad go búin agus nach méid fáil ortha a ríis ina dhéag sin. Tuigim nach bhfuil methar agus mo bhhar a fannachlum ar an dé a bheile. Caithig bhfuil fáigen nach réid me hiile, ach ní féadlam tacht ar chólás an creidirh mar a bhí sé agus mé óg.
Cahanar hosig bás in bheannach mar credibh, cad a chúisig é. Bhhailm a bheith in ána ceapa go bhfuil má bhaintear in áit éigen ag fannachlomach ní dólam go bhfuil. Ní dólam go bhfuil siad ar fáil in éon áit a goháin im a chríistig i meigena agus im a chiine. Les mud a sin táis agam go bhfuil na daoine bhí táchtach agus páirte go a héal trá imethe go deo. Nach mise tá fáchail am féin, trécha agus rite le cuine nuair a chluisim éamh na bó. So sin rud bhá. Ag obair tras na bhór an seoir feige bhd agus bhí me mo choúní sóisialta, ag clúdach ócádaí, oscailtaí, seoltaí leabhar scachrad. So seo dáin scríomh mé agus just ag gíre chuirsíos ar an 6 ócáid sin agus rud 6 étra me sethe cú na huimhe. Cheas séisiir aá ar an garpé darach taobh hir den rópa velvet, dírig siad sa leat orchadas ag fannacht ar an réalta bhór. Éana chola rómh galánta, ní rah etra a cúpla slát a ceann lechasta ina dró. Hiig siad go raibh isige go raibh siad ann, nervhíiseach a leabhar nótaí réig a bain buirithe. Nor a hiúil sé trasna cutha, rí ag dridim lá, grás túlacht, díanad agus suimnas a cháilc a cháile ag buint lena snas. Bhí siad salína ar nós páistí scoile. Bhrun sé miongáire ora ile, múntóir ag bula lena rang don chéad úr. Chonig siad má cántacht ar ghrámcla aige. Tro sé láimh le gach duine có. Lí freigrach na hocáide go trám ortha. Ceiste na crua faoin na ról sa scanán réig le cor, ach léim duine bháin agus léirigh sé anam. Cad a chuirann tú i do chuid droige ar chorabé agus tú ar na bóire de hir. Mar a bheith réadóir sna ceire chuirtaine i tuairta reigra, leabhar an bros na cánach. Ag éon tú faoi dhéon chormaí na gróige agus é teistil. Lean locht an frisa ag scríomh go díograseach, locht na goníní gafa ag nálachar a áileachta. A bhríthar sí bhéalta ag titim ar charpéid dearag na hófictúir lena i maileá clia, agus hiig siad gur a bé cú na huimhe a bhí nervhíiseach an í sin ag an premier ag plé le ceistena crua na hialaachta. So sin Tá agus a gaiisteach le mára is ascailteach beag ar an ggósta níor Fort Láirge mis gailteach na néise agus cáil ar Nicolás Tóbín sár áráníí ar an seanós a fuórbás na nóchdaí agus bhuaigh sé cornaí riad a faoi trí. So seo i gcuine ar a chumé agus tásúlagam agus buin sé le bla clia chom mar hasna mé tuigh sibh so Nick. I gcuine ar Nicolás Tóbín agus Jimmy Scott. Nuair a cheas sé amach ar Ardán Vicar Street sna sírsí i maileá clia go lua ag tús na mílíse, stad gach aine chun aisteachta. Chri a gho, chri a láva, chrum sé ceann mar dhéanaan spidógin ar tíamachta, bhí sé beag bídach, róbheog de éon air, ach scuil sé nótaí gorma agus chiúnig sé sin, gur lenamar é ar feig na hithe ag aisteach lena cheol. Líon a nótaí ar gríthe le chuignas a bheitthe, bhí mar gafe a ges an áirtlan, go dtí gur bhúscail sé cuine a bhí deúta gom féin, a hispáin an tléireis go baile na ngáildom, mar thróirí a bheithí é. Agus cuinig mé ar an lá ar stopnic ag ar ngeacha, lá airigh sna hochtodí, é tannaí tamáilte, ag íar a bheith caintach, ar bhealachre san éar úr, ag cabh a ggólaí siar go mórtasach ar nós an chilig, a clúibhriach á deispáintige, agus a scábhóga á líanaige ag olahú chun an téir a scuilte le glór na maidine. Léirigh sé dúing an chócht ag lonrú amach as a thuile. Déach nic suas an bóthir, déach sé sios an bóthir. Cha sé strathéachant ar maithir, cha sé strathéachant oring a réan. Níor chan sé an lá son, agus é ana cheasamh go spágach ar nós an taric, ag siar bhoga
ina raincóir tí ranca ardán an chosáin, a dhéage ag siar lúsca, ag lob go húil san éir, réig da chéad céim an dasa, faoinghrían a bhí ag lonrú an úsar agus oringe, ach bhí a chuile ag sprécharnig, ag ire an chuhalacht a hárú. Sa deire, leag sé láb a bhaithis, bhain sé de a chapín, chléin sé cheann, bhanig dúing agus hiúil sias an bóthar chohéadrum le dilóg ag snáb an ngaich. So, just bhí me gira céco cúil agus an crothach de bhain leis agus an sprid sin agus an spiridáltacht. So, tá mé ar carcalór, ceann bháin eile, okay, so, léigh mé an ceann seo tapig sesiún sa lócail fethe hocht. So, sesiún sa lócail. Seo in an Rbhraon. Is tócha ha mé scríam chun rudaí a chéamh nó a bharcháil agus a chéalúr agus sin an rud a spragan mé an áíre mar han séla gemacht agus so denum so seo ihe bháin. Ní a rúd míid go Joé, Mair na hocáide I gearnó grachtan, Taimpel meán ihe, an boscador a choralis, Helena an bhantí ag bailú gluní, strang sé a gír a mifar telefón agus fear eile chur cheiste mar grifúr an raibh si going steady. Bhí tas mailteach istig sa tig tárna, rúil le búil ag bláthú de réir a chéile, rihim an Rbhraon a dul chochard le haimid an tíláil, Bhuiile knagach na gnáf a dul ag mórtas leis an geol a bhí tachtón bhar an vidal. Ceol na fluite ag denmh súrí leis na húrla sé fad. Agus a gúne eile fear meán éasta ó bhaile bhór gangar amháin ag olabhú chun I'll take you home again, Kathleen a rá, ag seans eáil sa bharna idir na rialana agus na jiganna. An gluisin tú rihim an cheol, sin é cuisle ó fónhar na bethe á búla go fiocht for ag bunacha ar crachan a Rbhraon. Na madri a gairí na gúr, ag buchant ar an vadrín rua, an cóist ag taxaní ag a maul ar dúis, go dí go dosíonn sé ag glúise go mear, ag rásíocht, go dí go míonn sé ag etalt, go dí go nachríon na builí iad ag muelú, go glostar an tíide ag trá, an san an tíide ag líana, na tant ag búil ag gine na garigacha, go dí go gloisiimiid an clog ag tachtón sé péil, nó an tríantán ón teach solis, mar vachala á bhula ag an bhar faras dorchdas. Seas amach a arab, níl mé steady ar chorbe, mar ní féidir buchant ar gealtacht an cheol, ar uascailt an ól, ar cheocht an cholódar a hagan le chéile san ihe chun an saoil chun an íomhna sa chéalóra. As ma slí agus nábí dom chiape le ceistena féin iver telefón. Gur míle bhagad. Cymryd mwy gyda Catherine, fi'n dansyn fi Nicholas Tobin Gawns ar fad. Ynys, til yw ffiliachta, ynys bei til Michael O'Hunahan, ag sgriw leis o siasgaji a lei. Tien sé yn lyg le ffyrmach egsile, agos sirchar o hangach a diffule, mar chwltyn o'r tafwyl laf ige. Yn lwrs Jenny yw I, dyrchyn ei hachtamach, fech gach tro, cnwysach garsgilta. Sgriw fi fichel, fi mi siolwa ag an titlioch, awn titli. Tan gryn chwyl ciena ontu as a fi riw. Capw yn nwmed yn y engach han a holla hen. Ac far sin de gran, agus Jesh Valley, agus Denacht, agus Glickus, agus a ní sin nach mew dinner or B in the illa a chal, mishnach. Agus mar jershid le M more. Curti false riv an M more. Boring. An M more. Rishilum tamlohin. Gora anachud. Dan te aanschrijf agam fwy rine ve gemacht. Verracht, Catherine. Agus an ceann áirithe seo bhí sa gíre I anamh amach a bhetain déanamh dá néamas mar ábhar scríbhneoireachta. Go háirithe daoine a cailleadh go hóg. Miserere. Qui sei tu che vieni anzi ora, sin as an inferno,
céitosa hag an Rbhraon. Níor chuimhníos seo an fráid heachtanúil díobh súd a imíon, daoine muintere, cóileacathe, cóisig, agus fiúid siúd a dilimar sna cearda. Go nimócht na cuimhní le lucht a báirte, cén mha howlú go raibh san áit sin le seo a dhéanamh siúd nuair atá an tain é, ballamh faoi sré. Dimig na láithreacha, na tábharnaí, na bíala na ihe, na tithe caffé, mar an 9 ófaí ní raibh le héadí Rbhraon. Tá olféis dégan ina dro. Tar éis na báistí bá cethe leata ó thuig, íseal is solas an lua airg, siúlam thar ghrethad, an táirseach idir imimecht agus fannacht, idir taistil agus seasamh, idir boga agus lí, idir choirí agus sí, sin é an lic a ngátha mé tríd. Bhín rudí fácha ag daine na níag mar sin féin. Fuirgnimh, caisleáin. Drúcht. Sleamhnaíonn ceol na grit ó inóga arda an dún sios mar a gluisean locht na brochógiad is an bhaidan ibre ag tanna leo. Ag í drúchtacha scap ar scachan na bháil is na níag ag gliscarnach sa leithile a thuaran fáin an lei. Is géimnach na mós na gurt léthe a fógart chuine am lán. Tá na dóháin alla I món an ó a gcónaí na beigh a cogant na círe sa táil bethe. An ghrian a brú a slí trí na scamil maideine mar ba gnách riamh. Ach ceol castan na srán, sealamhathe inis ach go siúd ba ghéascar slua lá dá raibh. Bhí más cuimhnimh, bhí díon glasáil agam tamil. Agus bhí rudaí a bhí fáca mo ag daine, nar bailíag, ar fanna méana. An ceann seo buineann sé le líróid bhuí. Ó lá go lá, bhí sí an áit amháin nó an áit eile. Ar chlár súgartha na scoile agus macalan an ngléana sa chuimhne ón uair go mítí á cicáil le ling an bhrise. Agus lá eile sa lána chun an doris mar a fága go lehéad go minic just sa seansail. Go dánig an lá nach raibh sí ann a hiile. Imithe leis an saoil nach muinfar báire lé festa ann. Bhí mar na héin agus é siúd, bhí mar I Firenze tamalín. An bhíonn se caite? No, Rbhraon. Agus bhí sé báisteach. Bhí sé glár a báistí. So chuirg an siúlóid agus an tránóna ó bha ar bhealaí áirithe. Agus rith sé lom go bhétí smaoinemh ar an rud a dúirt. Dúrag faoin dain go mbeadgann sé fós. Agus fiú san idáil go mbíonn sé a báisteach. Epúr sí peo bheith. Tintrach is tóirnach mar chúlra ar an Duomo áit ar hiamar I mun gelato agus café normale. Fada hill an díle toban trí fuil skette ar imilíon na haglaise ina múcarí lás rutha. Dimig na slúite, ainón na scotha báistí is panseo a cheannig ar an tuirt ón Africach báite ná húsáide na chuid féin. Is bhí an piazza an sin faoin na colúir bocracha. Bhí an chuid is fearr den bhaidan sciortha haring is stig sa sean sépéil, gaithe gréine ag sailsiú aig an ábhar sagart
agus a hirplis is an baréad go bublín gurm. Rud a dag tránón in na báistí fuine, ar gúirt jaar, ar brúisteach in san tratoria, seach a súlóid nach Rbhraon nach nóisian in chéad lá riamh. Ní sé seo Spáin féin dó. Ó, tá. Aineoin go raibh sa gíre a hachant gur fille cuimhnacháin in memoriam chuile hort. Ní éan gan an ceann seo thuirtaobh. Danny Sheehy a caile go tubaistech mohar an bharige. Ach cuimhne a bhí agam chórá bhí agan coppla bliain roimhe sin. Fuoi log anam. Fear mór log anam. Chrois sé cheann, níor cholas é sin sesin, gáir, agus ach níl ga cholas agumsa. Is tháinig áras ar an féin gan tagart mahanga gom. Seachtaí in íig, daim sias an léirscáil sin a rís, nú ceann mar é, agus chuir a daisce don chéadúir eile a mefií amon córá. Cé dahad éigen méadar os cunan bhaile líne idir cheathrú an tampil agus an gort mór, cnach an fréacháin. Slach a bhí an tuisce an bhaidin sin, agus bhí ard tránóna méal na hain, I rair gan iláin nach bhfuil daine ach idán, amach an maile dangirtar siúl, háiseach idir gá hír, idir gá hanga, mar a bhí riamh, thrasnig sé an tórin idir an dá héal. Heolan styrim an as gur héad sí na crín is na scacha, sna gorta dua agus in núnúrlain, agus har an tóchar, go dánig sir trí bhóthar caum a bhúltín, mar a raibh an scéala scape ina bhhuilí marabha droma. Haulias crochar néomhóige á hamáint ó thuig an bhuir bharafach chéana, taobh hir den scerig agus leistig de híireacht, go gasach sé chun trá an gluchar, nó thar charig na man is charig na nuan, taobh na nglucha nua. An fille gan fáilte bhaile gan aglis, an gleann a dag sé, áit gan cumar gan ísleán. Agus I rihan ama, an téan dómh a grágóid, ón solas dernach sa tráidbhaile, faoi scá an spéice nach raibh anam in éachar sa tanhéal go dtí gur múcha é. Couple ceann nua. Anna hí man go me gúrsaí alíne tá cóhfuil ceann seo. Pictúrí atá mar ábhar sa dáin seo, na crín. Ard thabhra, cranúil béidir is an tiascar a cúpa faoi, cóta agus cochal, níl aig le feiscint. An búta sí glasa iad sin an mroch, a measc na mlácha, rangathe agus snitte an nós sínach seans, agus drú is doáin na géalú faoi thunta beag a rialta, siar san éir san isce. Gais, dúch indíoch agus tempera, fár. In ahris gach linne, lastig den fráma dain, dach canfáis nó ganabeh. Go dtí bail go dagan sé ó chéile, de réir a chéile, na pixel a titim is a lethe ina scapan na minéin, a fuiláil ó ceann an tráidbhaile, go neadaíonn in éige a grán sa fictúr an bhalla eile. Crán beag úl, leat nocht, faoi cholas rian ísl gíre. An gliscarnach sin, an drúchta nó irs me chit nachta, gan éine rairc, ach piscín ag éaló go cuaramach sa bhéir teis, leis tír den spionán
Ocht noorlog fa sé, daurga fápéir, níiad an natúr máthar thuairt ir. Mar lasar tin trí, táim siar arás sa chiisten leis na cárde, a brethnú amach, a gír a céalaí anamh de chlua is scoin aigen im haulaíocht, crochog a good pictúr, allaí ma híise fa blianta, iad san scape le fada, duine ghuine imethe róing, is na crín fósáin, na pictúr ó lábha a níos fuis ré marhan fós. Tá aistriúcháin amháin agam díobh ar neamh. Jeremy Fewra tháinig mé ar gáin rúise le banóg Ucrainach a bhfuil macalaíúntacha ann. Níor thug ní chuirsaí aon tidir léir. Bhfuil cogad te sa bhócaire? Bhfuil cogad fuair sa bhócaire? Conas nach bhfuil cogad ar bithán. Bhí sé le teachtar éis an láin, chunig mar féin an fógra faoi, beg cogad ann ag ceire chéad déag uair. Agus tá maid 3 uair chuig hena féin gan cogad. 6 uair chuig gan cogad. Agus mar a dagan cogad rih hitim na híthe, ní hiigling an níochána dhéanamh gan cogad. Ní hiigling an dinéir dhéanamh. Ní hiig Rbhraon tédóil gan cogad. Agus tá muid 8 lá hena féin gan cogad. Tá bolla Rbhraon oring. Ní míon leis na mná lí sa lebaling. Ní gáiran na páistí, ní ghearánan siad. Conas nar cheappa mar ná beach gantanas cogad gan. Tá síimiid, se. Téimiis beag doris a ggéir a íosacht cogad ar an daobh haud an fár clas. Fatíos oring cogad a ghortas a sráid. Bích saoil gan cogad ina chruatan sealadach oring. Sa taobh seo tíre, mí ná dúrtha an rud ag gan sro cogad a réitrí na piabáin. Chuig gach tig, chuig gach scórnach. Sin aistriúchána anú ahris ar rúsis Iacíva. Ceann amháin beidir? Sin nuair a bhíon ceann amháin eile. Bhín ort roa a dhéanamh. Antrópacht a gcuimhne clíana cosan. Ní mar sin bechóir a bheith ach an fuinneamh dochríonta a chur crot ar an anord, fuinneamh a lorgaíonn sa chloch an dalamh atá ann, fuinneamh a chuireann ar fár an tíomhá atá ann, fuinneamh a bhuanlaíonn sa fáiste an fear atá ann, mar sin bechóir a bheith. Lorgaíonn an lacht a chothraíocht féin, éilíonn an gas tríd a charig más gá, ach an solad mar ja, nach bhfuil dlú ná crua ach a chrílár ar fáin is stig, bach I maislach, cotúch cúchaile déirfá, ach fech an táin lectráin aige, luas lasrach a lorg partnéri, fiis na scala, go hard sa chrinnachán, nó go déan antropacht, go smiranta, a cordeire le scréip, críoch le rinke, clausúr le ceol na sféir. Rugagi. Ní liv ná lais sin ach éag. Castán vinéadar agus a hímpelacht, méim river ré ag an seoiach, a celt na carrach lá an tóirih, nadathe I mo chuoine mar bheith tidil leir, an chaint, an ceol, an gáir a déanta, scapamíd. Os ar gaun scardrianta a síne leo, beg baun ar an grinne fuha. Ar an sonda idir sing agus inis mac nasáin, na lováin leisciúla ar snáv go héirech, aul nach ra bhrother be táchtach tarlathe ar talamh.
Cormil mai a bhíchail Danny Sheehy mar sé in ar grícha go Joe an dá fri sin sinach an rud ag bhfuil na mar bios in ilíocht agus sa litríocht sin fáhil in ilíocht táhachtach Jordan Ray. Bei Madrás an teach se thugain le Katrina Colin Bretnach, Alvin Garvey, Simon O'Fueline agus óráin le Katrina O'Leary a chun críoch agus chlásar chur leis an Nacháid Bay main na Colin chun coppla óran eile a chasaí doin. Tá teasín tá na bhil se gáanta. So, seo war an dod ran na farste. Hiol ma seo a gomórtas na man sa Europa a mel farste a gerachtas an níidir níos a seart ní na wheelie. Agus bhí John Rennes lacht fechanna an dhí sin agus dúr me dínta mórla heile iné na hí sin. So seo ní na wheelie. Agus ar na mollivin sin thug Rbhraon O'Donnell bar sa breisiadú. Agus is bhar é na geoltar agus náir ceolú tá sé cinál garú mar bharsa agus sinna tí seaachníú é nar fá go bhar léire agus tá se go le cheoldíh aniuha agus chuann se cinál casú eile ar a scia. Tá trégan den near go an réile ní bhhélaí agus na ní rion leis íalbeitir a chuann seo cinál casú eile leis a scia. Oh, be my yet, he was the Rbhraon, fire he said a war, agus harley need the madag magridi. She cui walanyok. She go genje avari menji agus liana vihano ni le sumei. Agus tamori esti na vila pisi marwem kachinule na baralaglei es faden labra ohak magrede agus me mo fashte vagogadiel sta mio mo wencher lige verglo nar hamelam sa vil storm avil Gardan reharta yoi ma boas agus nyala margi amihuas na garalji na meo kol fahuinya es mashigol na moratintes sanaya hilda for nina wheelie yara wala war nara harmak na banchri yala na chamba agus charin jahi sa tentagol. O scarches annam shen galun brandi agus to
gur siaclaunes ar a chalíneog. Mar bhí sí fan bar de na dramaní, gus fod y chamre sé scapwn bjorn. Chalín dan jazz a huaya gandart, ar udrydyn alam estor du pog. Agus lats y iolyn jacregis glandan, agus balyn champwedd a mio jaron. Anish o dymesh a cor a creja, agus lick ma parchwar the maroon lagui. Arita baras, arujando faras, englantanyellenatio. Snee. Anna sgweci ma gyda chrínas, Bitir art o ciali. Agus rhys siocian a dwglma o Rbhraon Danny. Mae'n jyst nhw o waran y bygwm gan Rbhraon. So sio art o ciali. Agus sio waran dahod o me masum. Agus sio syliorsnig pwad y cyn i hwylahan hyd yn Ulster. Fi malafad ys met ar ein chanini, sgyti ar giali a casu as yn hime, casu chafalu gan chini gan dini, agus him shi sa yenu amos Christa zimbon. Níor vad sníor jargad an ag art an tí, sníorú chagad maro as diafri shadiam. What's the matter yalla kamianto? No kajay an shara na ruekon mohi hu azimbo. Stranchar Bart Meshaz Kondain the Mime Ahanigishja Yenua Moshkrishta Ahanigishja Lasumoviba Stawan in Yamui Garvahada Dunhi Yezimbon. Ni grelin la stranchari harton ti, ni han geria wes ni hagi yagi, ni lanen chama enes manin vak, stamaru mer, ni horen doji jan zimbon. Moshes marek da dehera hogan nehigo, manadora da chini vasku na jijan, milagor da yan walaga da mogilat, most a new heart, na wal kasula Christi ezimbon. Arustad da Hanamaragus leg de hiamse es eager nar halatu a gul clean a jiak nona jahatu antilana ayudovina shall be mishma traveler gushen maranin zimbon. Oni anisti taverne Roman Siclisha, Manarahan granard fantahake shoye, es vouch in the galus velish garuiri.
ní fiú da gálaí men taiste a dhéanú as imbon. Tan ní seo seachas tá neala gírí, gus ní alla taiste a fada sa hílar. Siúd suas a ball agus leannig a díra, go draiad na galas go cartú na gheras imbon. In sin lagart má leisce go cuihfuil, nar a híl se gur straglar as condain na míma. Agad tú a hat a hawata sa bhríste, go fiú crofat an patasa bas imbon. Fan bon matebug. Ha si an tredgus, ha si an scansal, agus leog midge chas ni roi gart ag an chuid. Hog ma wat agus wel ma sa diwa, stek ma art o cali, shinches a grisi as imbo. Gurmila maiga. Nish, just chatdrach the wine ag an juru. Matasha vigiri lav kunta horste na scríbnaí agus na kiltaí agus mar sin dóis far hon sin yanu na the lav a chur de fóca. Che hí staire agus tá na leor le fáil an sin. Sin us táachta, ní bhéh litreach na Gaeilge nó litreach a bhí buin, man bhfuil teach isteach ag na scríbnaí, so cannaí na leor. So, sin bun teachtarach is thugam agus seacha sin, Sulligam go meisi bhfuil arás an seachan seachan. Cruig bhgurt leabhar le chéile éis fa chunne Catherine, Owen, Michael agus Myra. Imran, go Joe! Yo!